Thank God mi nuh ready yet fi no man. Yuh seh if yuh nuh waan do nothing, use condom. And this is really serious. Bad man, a spread she a go spread dat round yah so right now, yuh know. This nah go work out, yuh know. Weh yuh a go? Give mi this. That's what yuh seh, yuh nuh waan fi stay here. I don't have to stay here. Jessica, I must ask. Yuh go drink di water deh? No. A dirty water. It dirty. Right? Yuh haffi think, bro. Fruit punch, please. Lots of ice. Weh 10 grand? Mi seh 10 to 15. Wah happen? Yuh think a relationship? So what a beautiful girl like you doing here alone? Yuh is a likkle Spanish Town hot foot. Yuh gots to go. Mi haffi dismantle dat outta di village, bad dog. Yuh nuh know dat? Have you been sexually active in Westmoreland since you came here? No. A man man dem weh yuh have a come here. Mi ask yuh a question. A fi yuh man dem? Girl, come near, man, mi have condom and di girl a tell mi bout no. Portmore, it gyal look hot. Bad dog, tell her this, bad dog. We need fi find her, 'cause watch it pree. Mama seh we nuh really use condom, yuh know. Move from mi, yuh chin a deh.